ХӀокху ялош берш. Луч Грозный, Василинский, Вася. Счёт шу. 0-0 ю. Шу Луч Грозный, Шалинский Бас. А, Дала аьтту бойла шун. ХӀокху ялош берш. Мора бастар муншкаш. Симментезна син муншкаш. Марти пар. Ох. Син, Луч Грозный. Син. Форма, что ли? Шалинский, Вася. Аслан, Аслан! Yar, 0-0. Ахьмад. Луч Грозный. Шалинский Бас. Кхуза. Левзин ду, что ли? Кхуза Мартук хьалха ду. Сравнитель. 2-0, 3-0. ХӀинца второй тайм йолуш ю шу? Дала аьтту бойла. 0-0 юй? А. Так, кхуза 0-0 ю, а, кхуза 2-0 ю. Левзин бевллеш? Левзин. Ялла. Леттел команда сразу юккъера дӀайоккхуш ю шуна. Кхуза лата даккха оьшуш дац тхуна, и лата меттиг шорта хир ю. Хаза дона ловза а ловзийна, къинтӀера а дӀасадовла деза.